hung kalson, hung kalsong ho sese hi, koi hi koi kahi uvam tina phondohna kanei ding ahin. Kamin pha a hung kalson ho, kamin pha sese chu, kamin pha pha chu nahung min dinpi diu hin ikitem uvin ahi, chuchu kahin phondoh masat pen ding ahi, hung kalson ho hi. Koi hi koi ihi uvam ti hi ipu te ihet them thei lou diu hin na. Chuchu hin phong masa pen katin, chadon kah sunga dingin chu ho chu nabol ta diu te. Khatna, Chingnu Tepu apa Ngamthang hung ding hih o. Ma hi he. Topi tau. Nina, anu Deineng Tepi hung ding hih o. Ma hi he. Pam e. Thumna, apa neo Seilal. Ani, apa neo Seilal hung ding hih o. Ma hi he apa neo. Alina, ani Deihing hung ding hih o. Ani Deihing. Ding o. Chi ani ahi. Pam e. Anu Len Thingchin hung ding hih o. Ma hi he. Anu le Hatnem. Anu Len Hatnem hung ding. Ma hi anu Len Hatnem he, kipah e to. Mopa Paolienmang unu, Dimneichong. Dimneichong le aloipa Haopu hung ding hih o. Ahile, Tubul Lalneo hung ding hih o. Tucha Toumin. Ma hi he. Achaina he, anu neo. Nemni, anu neo he. Ajole, abenu le abepa kahung ding hon e. Amin hon na sei po hi le. Benu he, Hatdei, Hatdei. Ngahneikim ahin, he si he. Kei hei le, abepa Huijang Kachon kahi. Tua hi, mounu le mopa, Mangneo le Chichi hung ding hih o. Mani he he, nia, kim ni na. San chua hitan tua hi, ban, ni chal ding hin tin. Kiphonna ana kinei, kiphonna kinei a chun, puten jong. Ei, thinglal tah in, emergency lang chom ti lang in, in gel pi uvin, in lungset uvin. Keiho gel a chu, jou khat le, alu na thei lou tham kati le. Akina, kina, kiphonna, ahi jeh chun ama, akipah, alung hei sial in, ibol pat nau jong chu, ipu teu in, mi kipapi thei nai le, amaho hin, ilungset uvin, akipah uvin ahile, achung uva, avel in kipa thu kahin phong in kahi. Ajole, kitui nehna kin in nei kit uvin. Kitui nehna kin in nei kit uva jong chun, ipu teu jong. Chiching chunga kachanu chunga jong kalunglhai pouve, naho langa chunga kalunglhai pouve, ti kachang khat cha kihelou in, ngailu tah in, hiti chun, in um thei ve, in um thei pi uvin ahile, pute hin ichan a ilungset u ham ti hi, tuni hin kaphondoh nom in. Phat jong ka kiphat lam in. Chijeh chun pute chunga hin, na phat na jal u le, na ngailut na jal ho hi, na chung uva avel in kipa thu kan phong kit in kahi. Ani na a, athum na a, tua sum pum sa mang kit tauvin, hat ahung ji kit in. Hiche chung jong hi, hiche thu jong hi ka gel a hile. Ningkum kitui nehna a chun, nahon pute ni tep pi uvin, ni vailhah nau chu ka fel u. Keima hon, aphat hin masang mama in, keiho pute dan dan in kan kitep uvin, kan thupi kit uvin. Aboi in akhut ti khat ti khat, ni ngaipi kit in pute hi, mi phat tah nahi uvin, ni lungset val ve ti hi, kan phongdoh nom e. Ani na a, ali na a, hiche chu ahung hi kit in. Pute hi, ichan gei ni lungset lam ti hi ka gel a hile. Sang mo mo ka sa e. Chijeh chun tu chung a jong hi, nangho, hung tep hi nai lou a, keima hon thu kan doh leu va hi, hichan a hi, keima ho hi ka nop nop ma, tute chu lunglhai lhai na ti tabang, ahilou ahile, amahon an ti phat phat nung le, hung kisah le, ta, lungpi tah le ngailu tah ni na koi na ho hi. Mipi ang le, tu chung, tute chunga, ka koma mai chunga kan phongdoh masat di ka nom e, ka kipah na. Ti chu ahi in keiho hi. Nei jou lou te jong akihi in. Imacha jong hithei hetna hile. Tuten na nop jat jat nu, nangho dei dan dan in, hung kisa uvin nati vang chun. Keiho chun, ta, bi phom, pute a ding kipolep ti jong chu ka lunggel uva um. Ahin, nei jou lou, ima, mi banga, chat ti le, chat ti te jong akihi jou hih in, genthei tah a hinkho kimang te kahi uvin. Chijeh chun, pute ni lungset nau toh kilhon a hi, thu dinpi na ho hi ka gel a hile. Ka kipah behseh uvin. Chijeh chun tu chunga jong, puten, nangho hung kigon dan dan chu he, ti lang joh khun mi sei kit nalai uvin. Pute hi chan a kihon phatna ka lethuh jou diu ham, lethuh jou tei diu ham. Pathen in na lethuh teitei diuvin, Pakai Jesu min in na lethuh diuvin. Pakai Jesu min in na lethuh tau. Jong chu, phat khat le, chi sanga pha jo le hoi jo a, ma i hung chal kit na diu ama hi jong le, Pathen in in mapui kit diu tin. Tunia hi, ka hin pu kham kham ho hi, kan phon lhah na kan ni. Ajo le, aban le. Man lamkai dingin dangka 50,000, 50,000 hi. Hiche hi amasa kitui ni a som kan po toh, iti ni sanpi uva, iti ni bolpi diu ham ti chu, tute langa kona ka taonau hin tin. Ani na, athumna a, Khiba a dingin 5,000, ameikhai a dingin 100. Khiba a le ameikhai a ding hi 100 hi. Chu uma tin, ni a ka koi a. Ti chu ka bol thei kham kham uva nangma hon. Nang kigon dan dan na tiu le. Sanga tam jo jong kan pu nom jong. Ahivangin dan neilou te kahi uvin pu pen. Lungset tah a ni sanpi ding uva hi. Ka hung tao jing uva. Na sei vang uva chu. Nangho kigon dan dan na ti vang uva chu keiho hin. Iti le. Chang kipu hi iti na ti oi, a khel na i choi jou pouvin ti lang a hi. Ka lunggel hi um soh kei ahi. Chijeh chun chang hi kan pu chu ahin. Pute langin. Chi hi hoitah in ve uvin lang. Pha nasah dan dungjui u le, achaina ding, anehna taona ding lang chan a, chelhahna ding pa a chu, keiho khut na um ding, nangho khut na um ding ham chi chan chu, nangho khut na aban hi, puten, lungset tah in chi hi, kan pu kham hong ni sanpi u ta, ka phat chu hichan a chu, kan ding to le, kan sei to, sun chu hichan chu hin, tin tun pute nangin, Vet pi uvin lang, nangho a konin ipi lunggel u, na lunggel u, ni pi uvam ti chu, nangho phat kan pe doh jing kit in ahi. Nangho phat kichai phat. Na fel to le, tuni kho hin Pathen in nangho jong damna nape in, keiho jong damna eipe in, nam lou in. Ikilkol lam te ho, makaina jong Pathen lungsetna phat hoi phat pha eipeh. Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa e. Tun, kei toh masa in kiphong chu kian si, tram ka nom, kiphong, kiphong lou thei lou, khat in hung um doh kit. Keiho jong ni kiphong chu ding na. Masapen in, Chinnu pate langa, ahan langa hin pan kasei na. Pali kidam, U Donkhothang. Ama hi Chinnu pate he. Abana, U Hemngam. Abo, pate, nu pa hi na. Abana, U Thanglet. Abana, U Khai. U Hemngam loi ni chu, U Tingkhuli na. Ama hu ding lo khan chu. U Khai loi ni U Niamhing na. Abana, U Helin. Loi ni U Chinkang, hu ding khom hanu. Amen. Amen. Tun, upa Nehzangam, hu ding lo le khan te, ama hi mu, ma kiang hi. Amen. Tun, Tubul le, ama Tubul hu ding hum taro. Amani hi Tubul, tute ni hi hali. Ama hi lo, ama Tubul hin, ama ko jam sei, cha hi, na. Amen. Ka bia pa chu la kisei, he tan kei chu la kei kei tan na. Ni jan ai, ka wa ni hi bia ka lo nei thu hin na. Ama hi. Nangho gam langa um hi, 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 hi. Ngai le lungthim dia le ye. Lungthim dia um hi. Kei chu le ni het tin ka gam lam tia thong ko mang ko hi na. Ki ko na ka thai ka tin. Tu chung hin. Ngalin. Nangho ute chunga kipa thu nahin sei uve, kipa uve. Keiho hin vang, nangho hi, napha pouve, napha mo uve, ti lam kasei thei na, nakilhah lam chan kihol ve, ti. Khulang le thu ol sei na, ikhat bit le thu sei thei na hin. Pai ikiphong pan pan na, ei malai na. Nahin khom doh hi, amasa 10000 ta, atum lai sei na. Tuna hin, 55100 na. Belkang khat toh na. Hiche ho jouse hi, kilhah phat le na. Kilhah phat le, keihon kahin hetsah phat le, chu hijat jat, hijat ding ahi ti chu hung kikai tante na. Hiche chun kitoh thu, man le mu ding hin, khat in abe khao tan, upa tan, in ha doh kei. Kei kalung khom. Nupa ti jeh a hi, ikilungset le man hi, imanchah hilou. Hung kivet doh teng le man het tama ta. Na. Hia chu man lhom lhom ni ding kiha del ching hite. Na. Kingailu soh kei. Athupi pen chu kingailu ding chu hi. Na. Tuni hin, nangho ni hilou le, napha pouve. Nachung uva kipa thu kasei ngam naipoi. Phat chomcha hin. Lhah ding kin thu jong hi, kei gel dan. Ma kasah le sa. Pathen in hin lungset hung tin, chanu chapa hung gon tin, amani themkhat le hung teh ding hiu hung na. Hung kiti le kilom ding ham tia kagel lou ahi na. Hia chu kamoh lhah nai lou hin, ima lam lou ho jouse hi. Hiche nikho le chan in kai doh. Jong khat le, ani dip cha uvin nate. Dip cha lom lom ni ang pu in thil ho hi. Hichan chu hung hin tin, man le mo chungchang khat sei lou ahin. Sei thei lou kiti jeh chun. Tua hi. Amo phat kichai tan, keiho langa hi, pate ho hin, Chinnu pate hin, ka bete ho hin, ko ham. Asei lou um phat na, houlimna phat hung um te. Iham te um lou a jong le, kikhai na ding, an neh na ding tabang na. Thil ho ding tam tam te, pate ho, te ho. Amen. Tuni Pathen lungsetna, isan a. Gal le tol um jongle, nangho jong nam na phatsa uva, tamtah a, sung gam, sung gam ni nang hung thei jeh uvin, nangho jal in Pathen ka thangvah ahi. Hichun, tun na be pa uvin, anin che, apon che an phung tan, pa min. Keiho langa, an be pan jong, mamang an phung tan. Atamjo hi, Chinnu a dinga apate khonung phai ham te. Amaho jong hi khonung phai ni chen. Sunga pute, an be kai no. Khonung phai te kahi ve ti chu, neo khat chu kan sei sa ni. Khonung phai te a dinga, ka pate hi gucha hi. Athanpa toh, keipa gucha hi. Akikhen thei khen lou. Ka hung in doh sisi su, gucha ni pa chan han su kahi. Chu neo khat chu, sei lou nom. Chun, tuchung a nan vai kon tiu. Ka ahin, hi ahin. Be pan asei bang chun, tuchung a hi, ti ason asei tun sa ti, pha nga sa ti, na, sepa hi, vang su, Man le mol, tu chu anan pu sisi u. Amasa kitui ni anan pu sang som. Ton tum lai su. Si chu. Ipi tira final, saki thani le, tunsa thani le. Hiso chu abon si kia, hichi jan akikai, hichi jan tuni jan an ti chu. Hi het dai ta ti chu an phung bo ta na. Hiti chun het ding ti tem sa jing tin. Kipa hung kasa chu. Tute hin a, kasei nom, Chingnu le Mama. Ahi. Man le mol hi, henga, ipa thupi pu kiti ram, athupi chu ahi. Ipu ipan chepi, i custom pa, man neilou te chu kihilou hin. Nangho jong chu che, keiho jong chu che kihin. Man le mol thupi mama hi. Hijongle, man le mol sanga thupi che chu kilungset kingailut chu. Tuchan nu pakah a, chu athupi pen chu ahi kit in. Hichun, alak lak kikhum hung, akicheng teni kingailut lou, kingaina jing hon nan, hile, ipi kasom ding lou. Chu Mama nu le pa a dinga jong, le, elanga Thathang le, Lhinling dinga jong. Akihou lou sia ding, nahou lou sia bang chu ahi. Na. Tuna, ikimehet tu lou de, chu tuni in Chingnu le Mama kichen jeh chun sopi unau hi ding kingailutna, kisamkaina chu ngamdoh ngai le, chi a chu kipa thu kan sei e. Chun tua pasal lamkah tui kah jongle, hiche hi Chingnu ni ahin, Chingnu te pu hin, Chingnu te pi hin, ti ho chu kihon jong het thim dei tau na. Nahon jong Lamka hi i bazar lou ahitan, eiho dinga i khopi khat ahitan, i sakho i kimu, Lamka tui kah i mu jongle, jeh chu kihet mat nela chu, chu kiphonna chu i bol u hin kipa um kasa in. Chun, nusung lang be pan asei banga chu, ipi jongle, masanga, ipu ipan ti ason asei u. Ami mam khat beh hi Pathen phattheibohna. Anu apa katheipo, ani phat le chu achun kilhado hen ti insung mi, kiphatsahna khat chu ahi. Pathen phattheiboh hon intin. Mamang le Chingnun jong, cha le nao, nei intin. Phat le chun. Ei, sa katha dei tauve, ti khat chu thupi ang kinei phat le. Tuni nan po sisiu. Oi, jouse hi ijat in, Ahitai ti khat chu, achu achai pa chu chini na sin. I het ve ti chu bia pan phun banga chu. Tuna, i kihet diu a chu i sei lo nu mai. Chun, tucha nupa, i hinna sung uva hin. Mi tamtah hi tucha nupa hin ajong le. Acha, teni kicheng, anu apa kihou thei lou, kimaingal lou, nga, kilungset lou, kingailutna behseh lou. Ti ho khat khu, um ji, koi jouse a chu ahipoi, nga. Iti ho tong jong hi, eiho kal a hin. Umna lou ding a chu iti, nga. I ngailu pouve, i lungset pouve, ka ngailu pouve, ka lungset pouve ti ngai poi kasei, nga. Tu sanga, Chingnu le Mang kichen a kona hi tu sanga, masanga ni khe pha jong le amani insung teni hi amani a kona hi kingailutna, kilungsetna, kikhotona, alal ajong ti chu hi vettona thei ding chu amani a kona inei jeh in, nga, Pathen phattheiboh a, cha le nao anei teng phat le. I sanga loupi tah, i sanga thupi jong. Imacha chu athang in, anu le apa te hon, bol tho kan tho khat ipi ham. Thilpeh neo cha cha chu ni le chu nung in het nu ahi na. Hia chu, hiche masanga chu man le mol hi, ijat aite, ti aite, ti chu kisei thei lou ahi na. Hichun tuna keiman. Ka nu le pa ven an sei bana chu, neo khat chu, apalen hina chu neo khat chu kan sei be ahi. Hichan chun na phat ve tin ka kipah e. Amen. Ken tong khat ngau lim te le na. Kipah e. Mamang i kita. Mangneo le Chingnu Zalen. Nupa tucha ni. Kipah in, tu khat di kin lutna pasa nang vaikon te ho jouse chu, ajo a ding na son jang bia pa nang an seitan. Tuni nang vaikon ho jong kihon jong kamu soh kei tan. Abana kei le, abia pa ang ho lim chu, akipalam maman langkhat in. Keiho jong chu mi phatah ni sei din ka kipah e. Ahin, kei pana sei ding chun, aman sei pha hina u to, mi phamo te chu kahi lou kit u e. Mi kilou te ang kahi behseh pon. Chun, nuan nan bol na ho hi, thilbol ho hi, ka vetna kahi le. Chingnu na lungset ve ti hi kamu e. Na lungset lou, na ngailut lou ve va le, chu hi na bol lou le kipah nan na dim ve. Nan bol, nan bol din tu hin keiho leiset hi posah ve, nangho na chung ho lou ve nei le. Keiho hi bet nei nei koi ho kit lou chun. Keiho no ka le. Kisei lam. Nuva yo para an ka liam do kigot tan. Keiho ding kipat lam a liam min. Hinla. Chung nang vaikon na te ho jouse chu, jou in, bia pa na sei tang chu. Chu chu, ijat ka pum do e. Ijat hi, ahitai, ti chu, nani kimelchih phot uva le. I kilungset popo uva le. Kihon. Hei, tunin hung tauvo. Chingnu ka lhah ding, ahi tauve kan ti ni le. No, yang. Chini le chun. Na tan kon nom, na kon nom no thu ahi na. Nang kon nom le. Kihon, kihon, kilungset popo uva le. Hichanga kichai te. Khuti ti ti kichai pu mai ve. Mel le mol a chu koima hou chom pha chom jong ahi ding pu. Hi ma kilungsetna hi thupi pen hi. Ahinla nupa toh cha hi a. Kisi vet thim. Iti ham kingel behseh lou. Ahilou le. Lungthim kipe to lou ahung ngam phat le. Thil chom chom a lungthim hoi hung soi phat le chun. Men hoi sanga sanga chu men um kit hi. Yang hi bon ba hi, hi ve. Tu chunga hi sungkhum sa ka tha pi nei ta na. Sungkhum sa hi sa hap na kipu ding. Sa hap na kipu ding o. Nanga chu na hon. Sungkhum na tu cha na te na na kikou ba. Ne khom u le. Isanga hoi hoi ho chu, ati abang le Pathen in damna eipeh uva le, hiche ho chu ibol diu ahi ti hi, tunia, tucha lang. Amani jal a hi, tucha nupa chu ihiu hin. Hinge, tua chu tu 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 bol ding kati u ahi. Chu ha lo ding. Ila ka kihou khom. Kibol pon te. Hichu chapang ahi nalai ve. Cha le nao nei ve. Chapa khat jong hi ni. Tulai chu bul lui ho ma min chapa ani tah a koima lha lo. Lha thei nai lou ahi ti. Tua jong chu ma chu hi thei ve. Asu, tua jong item khat sei ding a chu. Ava ma kan lo jong thei nai lou na. Amani a jong a chingnu jong atah tah hi mo mo ni nam ti jong chu thei lou hon nai lou e. Ahivang a, nangho hi thutah na pan u. Na ngailut dan u chu tom. Ahinan te ti leng ka lungthim chu ka koi. Hichun. Isei bang u chun, nangho jong, iphalam louvin, lungdin tah in, ka bol ding kit, ka toh ding kit nangho jong, kihon jong, ka kibol lou ve. Ti in lungset le nam din lang. Bi hijat khum a, Imacha ingaitopi pouve tia nani kigel kha diu ham tia hi kagel thu e. Hiche lang chu nigel hi. Lunglen tah jong. Keiho jong kabol ding kin jong. Noptah in kakibol doh thei tauve ti hi. Ni kigel ding. Keiho jong pat nei kei ve ti hi. Koma kasei nom in tin. Ni na a tu chunga nangho nang vai kona vai keiho kakipah ve. Nangho jong kipah tah hung vai kon le hin. Chu, tu chu, i kivailhahna nom le. I kivailhahna nom. Hichan chun tin, hinla keiho hi. Jougit te kahiu chu. Jougit te kahiu a. Hiche Jougit chu, hiche ni le chun. Hiche man lamkai ahin, hiche anungjui ahin, ne, dan, an, belpeng khat nangin, silmei khat hiche hin, hiche hin, na, ti chu, hiche ni le chun, kihon kan keu tua kan keu le, na vang phat u le, Akichai tai kati lou le na, akichai kum hi de. Hiche chu nan pen ti hi, availhahna nom jeh a chu chomcha kahung ne ve kakipah. Achaina sim tau te na. Nan thilbol ho jouse chu keiho jong achaina um ding phat kanei lou, chu kathu kachaina ahi. Kipah tah in kasang ve, nalunghimo hi. Tua, keihon pa chu asei chu, tun dang mong thu le thu kansei doh tan pha jing in la. Lungkit te hi ve. Jousong hi am ti ngai le tu pa, i tu khup tu ti ham na. Chu chu vang chu um lou hi. Tuhin, isei bang, bol ho jouse, thil ho hi, kilunglhaina, ijakai a, apan thei ding, Pathen hi apan ngai e, tin isei bang. Tin, keiho hi, kei jong hi, kisei ding, thu kisei thei ding isei lou kei. Tumi na le jo khat le. Eiva patna hi, nala patna, kithip patna le, kimu nal behseh ding kilho kit mai thei. Apatna hi kidih cha thim cha, dih cha ta hung kibol, hung kibol thim thim na le kei. Hung kibol lang keiho isei chun. Isei hi bol thei, ngaidam to chal chal diu te. Na. Kahin ti na nom chu keiho jong. Phat tan Pathen in nalungset ding tin nang. Hung dam ding nang. Achaina hi ding. Hung kigong kit ding nang. Tua nang phat tan nang le thapi kit ding kati na. Ni le ho chen. Tao te te sa. Nangho jong phat tan hung dam sel ding tin. Kan chai nom hin tin chu ta le. Tun vang bol nai po te. Yo na chi ko nang le. Sahap na. O, sahap ko mo chu bol kit ding. Ta na khat le ka nung te ni kilhahpi na ding ti na. Tuni sahap. Sahap ho chen ti sahap ho. Nung sah ding la nel si no la ka li hiu kit. La ding la nel si ka sa no la a li hi la la ka da ne. Ei ti le ne ne di ho, si ne di ho. Tin na. Pathen hi nga phan ne. Tin thei ding chen le. Ani lam pa jam phan. Pathen hi nga phan ne tin. Ama hung tao chai chai ting a le. Tule ti hi jong, bon chan hi ati cha ha nen leu ti na. Chi ani sa lam le, ni ni se bon chun sa ha ba chu. Gol to ke den taona khat nei tao ta la. Ni jong kai nan taona mo. Ke cha kin cha thi ji min ma thi thangvah na. Pakai, lungset na nei chan uva, hiche mihem te ho, ka chon, ka pa chon te ho, ka sam ka jui uva, tuni nikho hi, ka chanu, Chingboi, Chingnu, thilneina a, Majan te ho, nan bol kuma hung uva, sa kithana kin ka nei uva, phatecha a, ka jikal u, boina um nei la, phatecha ka chai thei jeh uvin, mihem a kipa thu kan sei, na min loupi kan thangvah u ahi. Pakai hiche, ka kiguijap nau, ka kijonto nau hi, guitan ni hela, lungsetna apun be a, kal uva Pakai, hetkhelna um be hela, nangma loupina ka phondoh nau ahi jing a. Kilungset nau hi, guitan ni hela nangma in, nei sutjampi jing ding ahi ka tao u ahi. Pakai tua hi, hukilhah lou ka hi tauvin. Hiche hin, an ne khom, ka ne diu hin, sung le po a, i sukoi thei ho, tan la toh ka thilbol thei nau ho, jouse toh hin chom khan lang. Mihem in ka mu thei lou ho. Ka sung uva i suse thei ding, ti ho jouse toh Pakai in hin chom khan lang. Ani ho jousen thisan le tahsa le lhagao a phatthei na hin chan dingin, ti ho jouse i Pu Pakai Jesu min a ka phut ahi. Amen. Pa me he pu. Nge, pa me pa. Nge, he pa kipa me o. Kipa me. Pa me he pu. Kipa me he pa. Kipa me. Ngo he no. Pa me. Pa me. Pa me o. Oi, pa, chibai bol te. Amen. Amen. Tua hi China langa sahap akoi u ahin. An neh ding, neh jou le kichai ding tai. Lai hi, Chingnu unu nei na lo ham na heo. Nga chibai bol te. Ma hi Chingnu unu. Apa lin chanu nei chu na. Apa hi. Oh, nong kisei ji lou le, kihe ji lou na. Ama hi la koi na. Akhu nei te na. Akhu nei te chu apu te kit ta chu. Oh, walai kihet diu chu. Tu chung hi masa pen tabang na, second kei dia second lai. Avial ni na kahung la lai hi. Kum khat na val ta vang a hi. Kahung kha behseh lou na. Hung kihet het diu hi. Pathen phasa le Christmas ho kum thah ho iman thei u le. Hung kihung hung ji nante. Gari jong um tan na. Alin vale ke chu. Amen you. Hiche khoi ta ro. As. Akihe khalou ka bang han tai ka jinu to. Nu masa behseh a na. Ani o boy. Ani ni o. Tuitan ni o. Memorial dinga video ka sem e. Anung le kum 50 jou jong le vet di. Na bula, na bula. Na khoi ki som nang gane ta. Ki som ta tula. Gane kom ta le. Gane ro. Jin ho chun an kiban le ro bo te ho chun. Athao sisi tu ma ding na. Ani bo he pa. Na va ma na ma. Ka va e, ka han e, tui e. Koi hun ham thim mong mong e.